Siyanamkela Avalanche of Grace kaMalandu uthenjiwe emolweni. Namhlanje siza nelizwe elizosivula amehlo elithi xa sijongene nezigulo, sijongene neendlela ezinyukayo, sijongene nameva ahlabayo, suthula, vula umlomo wakho uthethe ilizwi likaThixo. Never keep quiet in trials. Unalo ilizwi, there's a word for every challenge. Lithembe ke ilizwi. Nentombazana ye-issue of blood, that woman with the issue of blood, zangathule, wathetha nesiqu sakhe, wathatha isigqibo xa ebona imeko yakhe yoba nje le ayiyodwanga, le ingaphezu kodokta, kudala ndehla nyuka kodokta, ifuna uYesu le. Wathi uba ndikhe ndambambelela kumqukumbelo kaYesu Kristu awuphela yonke le nto. Nyani ke kwenzeka ngalaa ndlela bethetha ngayo. Uthini wena? Thetha nawe mana apho ekhaya, thetha nemeko yakho, ungayivumeli nje, ungayivumeli, uba nelizwi lakho lithetha. Uyasinqinela izenzo ze-18 ivesi ye-9, uyasinqinela ithi masingathuli, masithethe. Verse 9, yathi ke inkosi ngombono ebusuku kuPawulos, musa ukoyika, thetha, ungathi tu. Ujongene nenkinga, ujongene nengxaki, ujongelene nale, suthula. Ilizwi nalo lithi masingathuli, masithethe. Uthi ngoku xa ibhizinisi yakho iphelile uthule, kanti ubukade uthetha uphila phaa kuyo, suthula, thetha kuyo, thetha uphila empilweni yakho. Verse 10, ngokuba mna ndinawe, Yehova nawe, uYesu nam nawe, onathi asisodwanga, kanjalo akukho namnye uyakukusasandla. Elizwe liza kuthi namhlanje uthi akho umntu ophakamisa isandla akuphathe kakubi, akho umntu oza kuphatha kakubi, ngokuba ndinabantu abaninzi kulo mzi. Wayemnika ithemba eyoba phayana eKorinte baninzi abantu abamthandayo uYehova. Nawe andazi indawo ohleli kuyo, kodwa phayana uYesu unawe. Namhlanje ilizwi lize kuwe, ungathuli. Suthi xa ugula ujongene nemeko ongazaziyo uthule, khupha iBhayibhile yakho pha. Uthi hayi uYesu bethi akazundilahla, akazundishiya mos. Uthi uzumphilisa, uthile wathi uzumphilisa, uthile wathi akazundilahla, andindedwanga mos nam. By his stripes I'm healed. Ukhetha ilizwi lephila, thetha uphila empilweni yakho, unganikezeli uthule. Nansiya incwadi yabaseRoma, nayo yasikhuthaza namhlanje. Romans 12 verse 11 and verse 12. Ithi mayela nokunyameka oko, musane ukunqena. Uthi mayela nomoya lo, vuthani. Verse 12. Mayela nenkosi le, khonzani. Mayela nethemba, vuyani. Mayela nembandezelo, nyamezelani. Mayela nomthandazo, zingisani ekuthandazeni. Amazwi azosikhuthaza athi masingathuli, asizingise ekuthandazeni. Umthandazo ukhona, umthandazo usidibanisa noYesu, ilizwi lakhe, masithandaze ilizwi lakhe, singathuli. Asikwazi uthula. Kwiintsuku zokugqibela ke ndikuxelela, kulula ukuba uthule, ungavumeli izixuku, ungavumeli mntu ufane nentombazana yethombe legazi. Zange ese sixuku
zange isixuku ade yazi uba ndizawuthi sorry ukubana nakubana wasebenzisa sona esa sixuku wathubeleza kuso. Nawe thubeleza ngelizwi, liyomeleza kaloku, linika amandla, ungathuli. Enkosi kakhulu ngokusimamela. God bless you. God loves you. Jesus loves you.